Astagfirullahaladzim. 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 Rabbi syrah li sadri. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Al-faslus sabi'u fi hubbid dunya. Pasal yang ketujuh pada menyatakan kasih akan dunia. Adapun hubbud dunya, yakni kasih akan dunia, maka yaitu dicela oleh syarak dan yaitulah asal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Seperti firman Allah Ta'ala, "Man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthih, wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib." Artinya, barang siapa ada ia berkehendak akan pahala akhirat, niscaya Aku menambah baginya di dalam pahalanya itu. Dan barang siapa ada ia berkehendak pahala dunia, niscaya Aku beri akan dia daripadanya, dan tiada dapat baginya dalam akhirat daripada bahagian. Jadi dicela oleh syarak, dan itu kata musannif merupakan asal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Cinta terhadap dunia, maka itu dianggap dicela oleh syariat. Kenapa dicela oleh syariat? Karena dunia itu sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya mal'unun, ad-dunya mal'unatun, mal'unun ma fiha." Ujar Rasulullah, dunia itu dilaknat oleh Allah dan apa-apa yang ada di dalamnya, illa dzikrallahi wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Kecuali orang nang berzikir dan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataupun orang yang belajar dan mengajar, maka itu tidak termasuk dari apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tersebut. Hati kita ini merupakan tampat pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka apabila kita mamasukakan ka dalam hati kita nang kada disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, maka tidak akan masuk cahaya dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena sudah bamasuk dunia di dalamnya. Itu nang dicela oleh syariat, sehingga kita nih kada kawa lagi cinta kepada Allah. Karena mun sudah mamasukakan dunia tu ke dalam hati, sedangkan hati tu tempat pandang Allah, dan Allah tu muar lawan dunia tadi. Ayo, maulah Allah memberikan petunjuk lagi, maulah Allah memberikan napa ngarannya, rahmatnya lagi lawan orang nang di dalam hatinya tuh sesuatu nang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi jangan kita maandak sesuatu nang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ka dalam hati kita. Mun kita maandak sesuatu nang dibenci oleh Allah, maka Allah pun juga ikut benci kepada hati kita tersebut. Sehingga di sinilah dianggap dicela oleh syariat. Kenapa dicela oleh syariat? Nang kedua pulang, dunia ini adalah musuh manusia. Musuh dalam kita menuju akhirat. Musuh bagi kita yang salik menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun musuh kita cintai, musuh kita kawani, nah, maka tentu nang kita tuju ini, orang nang kita tuju, Allah ini juga akan murka kepada kita. Setiap kita meniti jalan menuju akhirat, kita ini dihadapakan dengan tiga musuh nang menghalangi kita, nang menyimpangakan kita, sehingga kita tuh kada sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'da'ul insani salasatun, dunyahu wa syaitanuhu wa nafsuhu. Itu ujar Mu'adz Ar-Razi. Kata Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, a'da'ul insani salasatun, musuh manusia itu ada tiga. Musuh dari segi mana? Yaitu musuh ketika kita berjalan menuju Allah, menuju makrifat Allah, menuju akhirat. Nah, maka nang menghalangi kita sakira jangan sampai kepada tujuan tadi, itu ada tiga. Nang pertama dunia, nang kedua syaitan, nang ketiga adalah nafsu. Ini nang tiga nih nah. Mun itu musuh kita, jangan kita cintai. Patutlah musuh kita kawani? Kada patut kalo tah. Maka kita mengatakan musuh, tapi kita mencintai. Nah, itulah dianggap dicela di dalam syariat. Jadi barang siapa yang menghendaki pahala akhirat, maka niscaya ujar Allah, aku tambah baginya di dalam pahalanya itu. Bila manuju-nuju akhirat, handak akhirat aja kada menginginkan dunia, nah, maka Allah akan menambah pahala akhirat tersebut. Tapi apabila inya berkehendak pahala dunia ataupun sesuatu daripada dunia, maka niscaya ujar Allah, aku beri akan dia daripadanya. Tapi ingat, tidak akan dapat bagian di dalam akhirat. Bila tujuannya untuk akhirat, dunianya pacang dibari. Tapi bila tujuannya untuk dunia, akhiratnya kada dapat. Jadi bila kita mengejar dunia, dunia kada dapat. Tapi bila kita mengejar akhirat, akhirat dapat, dunianya umpat. Bila kita mengejar dunia, kita tidak akan dapat. Anggap dapat jua, anggap dapat jua, maka kada banyak. Anggap banyak jua, tapi kada puas. Anggap puas jua, tapi kada lawas. Itu dunia. Bila kita mengejar dunia, maka kita tidak akan dapat. Andaikan dapat jua, maka kada banyak. Andaikan banyak jua, maka kada lawas. Andaikan, maka kada puas. Andaikan puas jua, maka kada lawas. Itu rumusannya teh. Mencari dunia kada dapat, dapat jua, tapi kada banyak. Banyak jua, tapi kada puas. Puas jua, tapi kada lawas. Tapi mun mengejar akhirat, pasti dapat. Bila dapat, pasti banyak. Bila banyak, pasti puas. Bila puas, pasti lawas pulang. Nah, mana nang kita pilih? Nah, tuh rumusannya tuh, tarang banar rumusannya sudah. Bila mencari akhirat, dapat. Bila dapat, pasti banyak. Bila banyak, pasti puas. Bila puas pulang, pasti lawas. Itu akhirat. Sebaliknya dunia. Nah, nang mana nang kita pilih, nang mana nang kita cintai, itu tasarah kita aja lagi. Jangan sampai kita mamasukakan kecintaan terhadap dunia. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Artinya, kasih akan dunia itu yaitu kepala segala kesalahan dan kejahatan. Cinta dunia ini sumber dari segala kejahatan. Bilanya orang tuh cinta dunia, nah, maka kejahatan-kejahatan tuh akan timbul dari orang nang cinta dunia tersebut. Ini sumber dari segala kejahatan dan, apa itu, dari segala kesalahan dan kejahatan. Itihi orang nang cinta dunia. Kadang kala dua baading aja bamusuhan. Kanapa? Barabut harta waris. Saikung marasa panuhanya, saikung marasa pambungsunya, sama-sama cinta dunia. Nah, iya tuh bisa barabut jadinya, bisa bakalahian walaupun badangsanak. Ini pang jahatnya tuh cinta dunia. Bahkan bukan hanya lawan itu aja, bisa lawan kuitan aja tuh bamasalah, bapakara. Masalah apa? Masalah warisan. Ada kah di TV tuh. Nang anak maaduakan, apa tuh ngarannya? Malapurakan tuh lawan polisi. Tentang apa? Tentang harta warisan. Nah, jadi bila orang tuh hubbud dunia, maka segala macam kejahatan tuh akan muncul dari orang yang cinta dunianya. Itihi pulang tuh, jar ulun. Orang nang korupsi-korupsi nintu tuh. Hah? Itu sebabnya napa? Cinta dunia aja. Padahal tuh itihi pulang nang korupsi tuh orangnya miskin kah? Orangnya kada baduit kah? Kada. Sugih-sugih lawan pintar pulang orangnya, tapi pintar maakali tuh. Ya. Nah, sugih-sugih orangnya. Untuk makan tujuh turunan aja cukup sudah sidin bisi harta, tapi ya tetap kada cukup jua. Kenapa? Karena ya tadi tuh hubbud dunia, cinta lawan dunia, lalu kada tahu lagi tuh harta halal kah, harta haram kah. Nah, inilah sumber dari segala kejahatan. Jadi bila hubbud dunia, nah awas, efek sampingnya segala kejahatan tuh akan muncul dari orang nang hubbud dunia. Nya kada tahu lagi dangsanak kah, kada tahu lagi harta halal kah, harta haram kah, samunyaannya akan diambil oleh orang nang cinta dunia ini. Walaupun dengan cara nang haram, walaupun dengan cara membunuh, walaupun dengan cara segala macam cara, akan dilakukan oleh orang nang hubbud dunia. Nah, jadi kita harus menghilangkan daripada hubbud dunia itu. Jangan sampai kita mencintai. Kenapa? Karena kita anggap dunia ini adalah musuh tadi tuh. Jangan sampai musuh ini menjadikan kita, menghalangi kita daripada kita menuju akhirat, daripada kita menuju kepada hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai kita letakkan dunia ini di dalam hati kita, maka kita tidak akan pernah sampai kepada hadratnya Allah. Kenapa? Karena Allah benci terhadap dunia. Ad-dunya mal'unatun. Bahkan disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanatid dunya tazinu indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syarbata ma'in." Ujar Nabi, andaikan dunia ini baharaga di sisi Allah, ada nilai dunia tu di sisi Allah, walaupun nilainya itu satimbang halar nyamuk. Ayo, adakah nilainya? Halar nyamuk tu adakah banilai? Kadada nilainya. Seandainya banilai itu di sisi Allah, walaupun dengan senilai halar samuk, halar apa tu, nyamuk tadi tuh, maka niscaya orang-orang kafir itu tidak akan diberikan minum oleh Allah, walaupun seteguk minuman kada akan diberi oleh Allah. Seandainya baharaga. Tapi lihat buktinya, orang nang kada baiman bahkan lebih kaya, lebih sugih, lebih, apa namanya, lebih banyak memiliki dunia daripada orang nang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, daripada orang nang baiman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena kada baharaga nintu tadi tah. Jakanya baharaga, Allah kada akan memberikan lawan orang-orang nang kafir nintu. Walaupun hanya satiguk minuman tu kada akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena dunia ni kada baharaga, maka siapapun mendapatkan dunia tersebut. Nah, makanya jangan sampai nang kada baharaga ini kita letakkan di tempat di mana Allah memandang dan melihat kepada kita. Mana yang dilihat oleh Allah? Yaitu hati kita. Nah, sehingga jangan sampai kita cinta lawan dunia. Jangan sampai kita cinta lawan dunia. Karena bila mencintai dunia, masuk dalam hati. Hati tempat pandangnya Allah Ta'ala. Nah, ayo. Maulah kada dibenci oleh Allah Ta'ala. Ibarat kita jua tah. Kita misalnya tuh kada senang lawan orang nintu. Lalu orang tuh ada di hadapan kita. Napa habar? Muar kada? Muar. Mun kawa tampiling, tampiling. Mun kawa dah. Karena saking muarnya tadi tuh. Ya kan? Nah, jadi kada handak bahadapan nintu. Nah, kaya itu jua kita jangan memasukkan sesuatu yang dibenci oleh Allah di dalam hati kita. Karena hati kita ini adalah merupakan tempat pandangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu juga sebagaimana sabda Nabi bahwa Allah tuh kada memandang lawan rupa kita, lawan fisik kita, tapi yang dipandang oleh Allah itu adalah hati dan perbuatan kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah itu kada memandang kepada muka-muka kalian, kepada fisik-fisik kalian, akan tetapi Allah itu, ujar Rasulullah, memandang kepada hati dan perbuatan kalian. Nah, jadi jangan sampai hati yang menjadi tempat pandang Allah ini kita letakkan sesuatu yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi hubbud dunya itu merupakan kepala ataupun tadi dikatakan pusat dari segala kesalahan dan kejahatan. Di orang hubbud dunya ini bisa berubah. Nang asalnya baik, nang asalnya taat, lalu bisa berubah kada baik dan meninggalkan ketaatan-ketaatan nintu. Lagi miskin, lagi kada baduit, lagi kada banyak baisi dunia, rajin aja ke majelis taklim, rajin aja sembahyang bajamaah. Pak, takana baduit, takana sugih, banyak urusan, akhirnya majelis taklim parai, bajamaah parai. Dan ini terjadi di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seseorang yang bernama Tha'labah bin Hatib. Sa'labah bin Hatib ini orang asalnya orang fakir, orang miskin, kada baduit. Rajin sembahyang bajamaah lawan Rasulullah. Tapi Sa'labah bin Hatib ini bila tuntung sembahyang salam Rasulullah, langsung aja dia bulik ke rumah lagi. Kada sakali dua, satiap kali imbah sembahyang, tuntung sembahyang bulik ke rumah, tuntung sembahyang bulik ke rumah. Lalu ada kesempatan Rasulullah menahan kepada Sa'labah tersebut untuk jangan bulik terlebih dahulu. Setelah selesai sembahyang dan lain sebagainya, lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menanyakan lawan Sa'labah. Ujar Rasulullah, "Wahai Sa'labah, kanapa jadi bila tuntung sembahyang bulik, tuntung sembahyang bulik, coba pang dahulu bagagana satu tumat tuh bawirid, kanapa kah istilah kita tah, ya kan?" Ujar Sa'labah, "Ulun Rasulullah handak ai bagana nang kaya sahabat-sahabat nang lain nintu. Handak aja ulun baamalan, baamalan baca imbah sembahyang nintu. Tapi di rumah, wahai Rasulullah, bini ulun mahadang. Karena pakaian nang ulun pakai ini kaina pulang dipakai oleh bini ulun untuk menutupi aurat di dalam sembahyangnya." Ayo, miskin nang kaya apa lagi nih? Sampai baju aja begantian. Sampai pakaian aja tuh begantian untuk sembahyang. Ujar Rasulullah, "Jika demikian, maka kada apa-apa engkau bulik lebih dahulu." Kenapa? Karena istrimu menunggu untuk melaksanakan kewajiban jua. Ketika Sa'labah bulik, di rumah bini manunggu. Kada biasanya Sa'labah ini talawas pada biasa. Rajin kan bila imbah sembahyang tuh kada lawas datang, kada lawas datang, kita lambat sedikit. Kenapa? Karena Rasulullah tadi masuruh mahadangi, menunggu itu. Lalu talambat. Ujar nang bini, "Wahai Sa'labah, kanapa jadi talambat teh? Ulun sudah manunggui pian nah. Kada biasanya pian talambat." Ujar Sa'labah, "Tadi ditahan oleh Rasulullah dan ditakuni oleh Rasulullah tentang kanapa ulun ni jadi bulik tiap malam, tiap malam ya bulik tiap imbah sembahyang dah." Padahkan ai keadaan kita nang kaya ini. Ujar nang bini, "Imbah pang Rasulullah manakuni itu napa nang pian kahandaki lawan Rasulullah? Kada kah pian minta doa lawan Rasul sekira kita sugih, sekira kita baduit?" Ujar Sa'labah, "Kadada tapikir pang nang kaya itu. Ya kah karena Rasulullah manakuni kaya itu, kaya itu ai jawabannya, kada tapikir." Nah, ujar nang bini, "Mun kaya itu pian datangi Rasulullah, minta doa lawan Rasulullah. Karena Rasulullah tuh pasti doanya dikabulakan, sakira kita jangan hidup nang kaya ini lagi." Datang lawan Rasulullah Sa'labah ni atas dorongan nang bini. Nah, jadi nang bini ini bisa jua mamanas-manasi itu, bisa jua mendorong-dorong nang kaya itu. Ya. Kadang nang laki ini tapi tahu di apa tuh, tapi nang bini ini manunya, nang apa tuh, nang mamanasi kaya urang, nah, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Otaknya dari nang bini. Ujar Rasulullah, "Napa Sa'labah?" "Ulun Rasulullah ai, minta doakan sakira ulun ini bisa jua nang kaya urang tah. Sehingga ulun bisa beribadah dengan khusyuk, bisa beribadah dengan apa namanya, dengan nyaman tah, kada taganggu macam-macam. Mun ulun bisi duit, mun ulun bisi harta." "Waihak ya Sa'labah," ujar Rasulullah. "Qalilun tuaddi syukrahu khairun min kathirin la tutiquh." Ujar Rasulullah, "Wahai Sa'labah, sadikit tapi ikam kawa basyukur lebih baik daripada banyak tapi kada kawa basyukur." Ikam kawa sembahyang nang kaya ini untung sudah, ikam kawa beribadah untung, sadikit nang itu syukuri. Karena kada didoakan oleh Rasulullah, bulik Sa'labah. Dari jauh-jauh muha pina masam sudah, katahuan nang bini ini parai, nya bini nih. Nang bini ini pina model kasyaf jua tuh ya kan. Ini parai ini kayaknya. Ditakuni kaya apa abahnya. Ujar Rasulullah, lebih baik kita tuh sedikit daripada banyak tapi kita kada kawa bersyukur. Ujar nang bini, menurut aku abahnya ai lebih baik banyak mun kita kawa bersyukur. Ulun aja pang menambahi lah, ya kan? Menurut ulun, ujar nang bini tuh kisah aja pang, kan kada rami kisahnya ya kan? Minta lagi kepada Rasulullah agar kita ni nah nyaman hidup tuh, nyaman jua beribadah. Bulik pulang Sa'labah ni nah. Minta pulang lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, sama wahai Sa'labah. Lebih baik sedikit tapi ikam kawa bersyukur daripada banyak ikam kada kawa bersyukur. Apakah ikam kada melihat kah aku ni sebagai uswah, sebagai ikutan? Aku jakanya handak tuh gunung amas saja, gunung Uhud saja tuh batawar jadi amas. Apakah ikam kada handak kah menurut aku nang kaya ini? Hidup sederhana nang kaya ini. Bulik pulang Sa'labah. Sama jua pulang dah, karena kada didoakan oleh Rasulullah, ditakuni oleh nang bini, kayapa abahnya? Didoakan jua kah? Ujar Sa'labah, sama. Rasulullah tuh tatap mengatakan bahwa lebih baik sedikit tapi kawa bersyukur daripada banyak tapi kada kawa bersyukur. Ujar nang bini, kaya ini ja abahnya ai nah. Sakali lagi, mun sawat tiga kali ini nah, kada didoakan Rasulullah, ya kita tarima nasib aja sudah. Tapi mun pian mau bausaha dahulu, sakali lagi nah. Ngotot tuh, jurang tuh ngototnya, handak sugih. Datang lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena sudah tiga kali baulang-ulang Rasulullah dimintai untuk didoakan. Lalu diberikanlah doa oleh Rasulullah. Allahumma a'ti Sa'labah malan. Ya Allah, berikanlah Sa'labah harta. Didoakan oleh Rasulullah, dan di saat itu juga ada seekor kambing yang Rasulullah berikan kepada Sa'labah. Ternyata kambing ini begitu cepatnya berkembang, baanak, baanak, baanak. Akhirnya saking banyaknya baisi kambing, kada kagaduhan lagi Sa'labah ini. Saking banyaknya baisi kambing tuh, lalu mencari tempat manggaduh itu, mencari tempat rumput tuh jauh pada rumah. Membawa kambing tadi tuh untuk memberi makan ke padang rumput, tajauh pada rumah. Kenapa? Karena kambingnya semakin banyak. Akhirnya Sa'labah ini hanya dua waktu aja lagi umpat sembahyang lawan Rasulullah, zuhur lawan asar. Maghrib, isya, subuh parai, sudah kada kelihatan lagi. Terus berjalan waktu, batambah harta Sa'labah ini sampai kada menampung lagi tempat untuk manggaduh kambing tadi tuh, tambah bajauh pulang mencari pilawa ujar kita tuh, mencari tempat untuk menggaduh kambingnya tadi. Akhirnya zuhur asarnya pun parai, berubah sudah. Nang asalnya rajin sembahyang lima waktu, parai sudah, kadada lagi. Nang ada napa? Sakali Jumat aja lagi. Jumatan hanyar talihat, Jumatan hanyar talihat. Semakin berjalannya waktu, semakin bertambah harta Sa'labah ini, semakin banyak kambing-kambing Sa'labah ini. Nah, akhirnya sampai Jumatan pun parai sudah, kada bajumatan lagi. Semakin banyak harta Sa'labah, semakin meninggalakan ibadah dan kewajiban. Lalu turunlah ayat yang mewajibkan untuk membayar zakat. Wajib bayar zakat. Diutuslah oleh Rasulullah dua orang sahabat untuk mendatangi Sa'labah menyampaikan ayat tentang zakat harta. Ketika sampai lawan Sa'labah dua utusan ini dan menyampaikan pesan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang ayat yang turun untuk mengambil zakat, Sa'labah pun mengatakan, "Ini bukan zakat, tapi ini adalah pajak. Ini adalah pajak, bukan zakat nang ini." Lalu kada mau membayar zakat. Kambing itu zakatnya 40 sampai 120 itu saikung kambing. Bila baisi kambing tuh 40 sampai 120, nah, maka itu saikung kambing. 121 sampai 100 berikutnya, berapa tuh? Itu tambah 101 ikung kambing. Nah, jadi kalipatannya 100 saikung kambing, kalipatan 100 saikung kambing. Tapi dari awal dulu bila 40 sampai 120 saikung kambing. Bila dari 121 sampai 100 berikutnya, nah, saikung kambing pulang. Karena sampai 300, tiga ikung kambing. Bila sampai 400, ampat ikung kambing, dan setiap kalipatan 100-nya, dari 300 sampai kalipatan 100-nya, itu saikung kambing. Tapi Sa'labah kada mau bayar zakat tadi itu, kada mau mengeluarkan tadi. Sehingga datang ayat yang turun mencela kepada Sa'labah tersebut. Ya, yaitu adalah ayatnya "Wa minhum man ahadallah". Itu ayatnya ada, dan seterusnya. Jadi orang, ada sebagian orang yang berjanji kepada Allah, "Jika aku dikayakan, aku akan bersedekah, aku akan mengeluarkan ini dan sebagainya." Nah, ternyata Sa'labah ini kada mau mengeluarkan, padahal awal-awalnya dia berjanji mun sugih itu akan memberikan haknya dan lain sebagainya. Tapi ketika turun ayat mencela ini, Sa'labah pun diberi kabar oleh kerabatnya bahwa ada turun ayat yang mencela tentang Sa'labah, maka Sa'labah pun datang kepada Rasulullah untuk membayarkan zakatnya. Tapi Rasulullah kada menerima lagi. Sampai Rasulullah wafat, tetap kada diterima oleh Rasulullah zakat daripada Sa'labah tersebut. Digantikan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Tetap Abu Bakar juga kada mau menerima zakatnya Sa'labah tersebut. Sampai kepada Umar, Sayyidina Umar pun kada mau menerima. Dan sampai kepada Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman pun kada mau menerima. Dan di zaman Sayyidina Utsman inilah Sa'labah itu meninggal dunia. Nah, itu awalnya tuh, asalnya orangnya kada baharta, asalnya kada memiliki dunia, rajin baibadah, baik kelakuan, taat kepada Allah Ta'ala. Nah, tapi ketika sudah memiliki dunia, memiliki harta, kalakuannya babalik. Nang asalnya sembahyang bajamaah lawan Rasulullah, akhirnya kada bajamaah lagi. Nang asalnya bajanji untuk mengeluarkan hak-haknya, ya kada mau dikeluarkan jua. Nah, itulah hubbud dunia. Cinta terhadap dunia bisa memalingkan orang yang asalnya baik menjadi kada baik. Ini sesuai dengan sabda Nabi, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Cinta terhadap dunia itu adalah kepala dari segala kesalahan dan kejahatan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir." Nah, itu kaina pulang kita sambung bahasa. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridho dunia akhirat. على هذه النية وكل نية صالحة وعلى ما نوى من سلف الصالح إلى حضرة النبي، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.